ndasubiye kugusuhuza nkoha kaze mukunzi wacu w bandanya natwe ngakuri no mbonesha kure igushikiriza amakuru inkuruka umwe n'ibiganiro bigezweho biriko biravugwa irya nino mu gihugu c'uburundi ndetse no hakuriye imbebe z'igihugu cacu ciza cy'uburundi mu yandi makungu nonyemerere nkohe kaze ndaguhaye mwaramutse neza cyangwa mwiriwe neza bivanye n'aho udukurikira uherereye kuri uyu munsi wa gatano igenekerezo rya cumi na gatatu z'ukwezi kw icumi umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri oweho udukurikije uri mu gihugu ndaguhaye kaze nanakwipfuriza kubandanya uraroranirwa ndetse nawe udukurikijwe hakurya hakugiye imbebe z'igihugu cy'uburundi ndaguhaye mwaramutse neza cyangwa mwiriwe neza bivanye n'aho udukurikira uherereye esho utegerezwa gusa nta kindi gufyonda sabone cyangwa sawusikraibe nawe utarafyonda ko hamuka bandanya urashikirwa n'amakuru inkuru kumwe n'ibiganiro tubandanya gushikiriza biba biriko biravurwa irya nino mu gihugu c'uburundi mu bisata bitandukanye nko mu gisata c'inyino igisata c'indero igisata ca politike igisata c'agateka na muntu igisata c'amagara y'abantu igisata c'uburimyi n'ubworozi igisata c'imigenderanire n'ayandi makungu kumwe n'ibindi bisata bitandukanye hoba ngaha mu gihugu cy'uburundi ndetse yewe no hakuryaho imbibe z'igihugu c'uburundi mu yandi makungu ese urazi ko jewe n'iyi nshuti ya mukaneva hari imvugo hirikirakomera mu burundi muri kino gihe kwitwa inshuti ya angeline ndayishimiye bitera bihinduka ubudahangarwa mu gihugu mu myaka iheze y'ubutegetsi bwa sndede fDD abanyamafuti birata ko ari abakozi b'iperereza urazi jewe icondi urazi ko nkora nkuramwiperereza iyo ndabyumvise byahora bintwenza kuko umukozi w'iperereza akomeye ni uwutazwi mu bisanzwe uko ntiko hari ukwigamba ko bazi akazi k'iperereza ahubwo baba bigamba ko bashoboye kwica atankurikizi niho havuye ko imbonerakure ziyemera ziha amazina y'ubwicanyi nk'uko bitangaje kumva hariho umutegetsi yihaye izina ry'ubushyizi ngo ndakugarika hari abandi wasanga biyemera ngo bakorana na jenara Adolphe abandi bakiyitabo kwa mutama mu ntwaro ya perezida ndayishimiye abantu ntibacigamba ngo ni ibihangange mu gihe umukuru w'igihugu asigaye amaramaza uwo ashatse wese kandi akabikora ku mugaragaro abategetsi bose batera bagira ubwoba nta uzi umunsi n'isaha wo kwambara ibara ubu uwukomeye yifukanya abona hanzirina ndayishimiye ferecetensi shemezwe w'igitega akaruru ka mbere kari igitega aho porokire general ferecetensi ishemezwe akora ibyo ashatse byose hatankomanze kuri runo rubuga turamaze kuvuga amarorerwa yiwe atari make ariko ni ntarwukorwako procure general hafatana n'umunyururo yagirizwa icyaha cyo kugandagura umuntu akaca amuha ububasha budasanzwe harimwo ubwo gusohoka ibohero aho ashakiye kugeza n'aho aje gukora ubugeni bwa kabiri mu yindi ntara wa munyororo ryashyiga hakagirizwa kwica uwundi munyururo procure general akamupfukira akirukana abanyururo bose bamwagiriza akabarungika mu yandi mabohero. porokirere generale yanga kurekura umunyururu arwaye kandi yejejwe n'ubutungane agasora uruhusha rwo kuja kwivuza ari uko yumvise ahejeje gucikana porokirere generale avugwa mu biturire biteye isoni ariko abandi bagahanwa we akaguma ari intakurwa ko mbere k'ubw'ubucuti nanjye nenda yishimiye akaganira ko yimirije kuba bumushyikiranganshi w’ubutungane. aruferedi inosamuselemu imuyinga nawe nyene nakandi akandi karorero harakwiragiye amakuru ku mbuga bumenyi havuga ingene koroneli aruferedi inosamuselemu akengera abakoresha biwe imuyinga ngo ntibangana kubera ari inshuti ya munango mu ntango y'ubutegetsi bwandayishimiye koroneli museremu yari igihangange koko nk'umukuru w'iperereza mu gihugu hagati dde museremu yarica agakiza yapfunga uw ashatse wese abo ahagaritse yabakoza ica ashatse kubarezwa igufa kwicwa kuburwa irengero gutangishwa ibiturire bikomeye kunyagwa ivyabon'ibindi koroneli museremu yarasumvya inguvu umukuru w'urwego rw'iperereza ni ukuvuga ko yari afise inguvu kurusha umukoresha wiwe ibyo byose byava ku kuba museremu yarishikira ku mufasoni w'umukuru w'igihugu abacamanza n'abashikirizamanza museremu yabaha amategeko ku itelefone kandi bitwa ko bari hejuru yiwe ingingo za museremu zasumbakure iz'umushikiranganji w'ubutungane museremu ntiyanatinye kwagiriza umufasoni w'imyaka icumi n'umunani kaneza akaneza ko yiyiciye umugabo wiyuwetsiye rike ubw'imana kandi uyu yari yagandaguwe n'iperereza museremu yari arongoye umuseremo ntiyatinya gupfungira ubusa muganga christophe sahabo bivuye ku mutegetsi wo hejuru cyane y'uwo ashaka kumunyaga ibitaro kira hospital umuseremo yari yarabaye akamana gatoya mu burundi muri mukakaro bibiri na mirongo irindwi na kabiri umuseremo yarakorotse gatoto ahabwa kurongora iperereza ryo hanze y'igihugu muri ndamukiza bibiri na mirongo ibiri na gatatu na ho umuseremu yarakorotse rwose asambishwa mu iperereza nyine ku madosiyo y'ibiturire yacara akurwa mu mabanga yo mu iperereza muri rusange bibiri na mirongo ibiri na gatatu nko ku yararungitswe gukorera muri komisariya regiyonari y'igipolisi imuyinga aho ajejwe imibano mu gipolisi ayo mabanga yayafashe nk'agakiyengeri k'umushyikirangantimo arite niteretse akazi agatonda ko yishakiye kundundura yabaye mu minsi iheze aho koroneli muselimu yoba yarafashe imodoka haja muri tanzania mu bikorwa by'urudandaza rwiwe agenda atabimenyesheje abamutwara ico ni icyaha gikomeye cyane mu nzego z'umutekano nta ngabo hirengana imbibe z'igihugu hita biherewe uruhushya amakuru ariko arahanahanwa akaba avuga ko abamutwara bamwandikiye ngo asigure iyo nyifoto demande dekisipulikasiyo ari ubundi aca atangura kwigamba ko atangana n'abo bamwandikiye ko anarengeye urya mushikira nka yamurungitse i muyinga aho hose akigamba ko ari inshuti ya mukaneva kandi ko vuba azosubira gukora iperereza. muri diyasporo aho rero ngo byifashe bite mperutse kuronka uwo odiyo zivuga akarenganyo ko ariko karakorerwa selijeje woruje kantunge ko umwe twaheruka kumva mu ntaho iyo kurwiyemo rwa ntega marangara muri izo odiyo havugwamo umurundi haba muri kanada yatahukanye jeworuje kantunge ko mu burundi amwijeje kumuha umutahe w'ibikorwa bari gusangira ariko birangira hamugize umukozi wiwe amufata nabi aramuheranira none ubu bigeze mu iterabwoba ko ashobora no kumuzimanganya uwo murundi ari muri canada uwo murundi ari muri canada yigamba ko ari inshuti ya Mukaneva izina ry'ubushobozi uri inshuti ya Mukaneva uba byose mu burundi iryo zina riratuma umuryango wose wurira indege ku mafaranga y'igihugu ukajya kwitemberera inyuyuruke muri leta zunze ubumwe za amerika abavyeyi abavukanyi baramuwe ndetse n'abandi iryo zina riratuma abana bahabwa ingurane zidasanzwe muri za payeje ndetse na bije abandi bakaronka ibiraka byo kugaburira abakozi bo mu biro by'umukuru w'igihugu cyangwe kwambika abakozi ba beribe beri, n'ibindi iryo zina ntirisanzwe muri kino gihe mbere ikinatangaje nti bantu bigamba ko aria inshuti za perezida ndayishimiye ngo bace bumva bari kuriwe gukora ivyo bashatse mu gihugu kuba wudahangarwa ni ukuba inshuti Mukaneva ibi bintu nibikosorwe kare perezida ndayishimiye aheruka gukebura amashirahamwe y'igita bene samuragwa bakaca bakora amakosa hari n'abahatswe kubihanirwa umukuru w'igihugu araraba yubahuke naba bitwaza ubucuti na mu mu kwigamba amafuti bakora n'ibitakorwa biri mu bicafuza rwose ubutegetsi bwa perezida ndayishimiye nayo mu gusozera ano makuru kandi nunyemeje nyasozereze kuri kano gakuru keza kavuga ko bagiye gusubizwa ibikoresho ndangakaranga byatwawe n'ububirigi mu gihe c'ubukoroni umuserukizi Burundi mu birigi ambasaderi terence nahiraja amenyesha ko hatanguye ibiganiro hagati y'ubwo buserukizi hamwe n'inzu ndangakaranga ya turuveri mize ruwaya de turuveri mu Bubiligi mu numbero yo kwihweza uburyo ibyo bikorwa mvabwenge byugarukanwa mu burundi ambasaderi nahiraja akamenyesha ko hasanzwe hariho itegeko rigenga isubizwa n’ubiligi ry'ibikoresho bwatwaye mu gihe cy'ubukoroni mu bihugu by'uburundi u rwanda na repubulika yhanwara rusange ya kongo iryo tegeko rikaba ryaragiye ko muri ruheshe ibiri na mirongo ibiri na rimwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri uburundi bwari bwasavye ububiri gico kimwe n'ubudagi ibihugu bibiri byahoze bibuganza biciye mu bukoroni kubureha indishyi z'akababaro izingana na miliyari mirongo ine na zitatu z'amadolari ku bw'amabi bwakorewe n'ibyo bihugu bibiri mu gihe cy'ubukoroni ubu rundi bukaba bwarasaba iyo ndishi bufatiye ku bikorwa by'ingufu kuborezwa igufa ibikorwa byo gucinyeza agatekakazina muntu harimo agasho n'ikimoko ndetse kandi iyo ndishi ikaba yari yasabwe n'inama nkenguzamateka sena burundi nyuma y'icegeranyo cy'umugwi w'abahinga wari washizweho mu mwaka w'ibihumbi biri n'umunani bamwe mu batohoji bakahise k'uburundi nka aloyizi batungwa nayo umukomiseri mu mugwi ushejwe kurondera ukuri no kurekuriranira akaba n'umushakashatsi yegukira kaminuza ya rusane mu busuwisi bakaba bakunze gushikiriza ko ububirigi aribwo bwazanye ibwazanye i... ivy'ivangura rifatiye ku moko bakaba bakunze gushikiriza ko ububirigi aribwo bwazanye ivy'ivangura rifatiye ku moko mu burundi ari navyo benshi bemeza ko byahavuye bizingamika iterambere rya kino gihugu ese ku ababirigi botanga iki kugira ngo abarundi bumve ko bishuwe amabi yakozwe mu gihe cy'ubukoroni bandikiyeho nyiri munsi y'ino videwo muri komantere ngaha rero hakaba ari naho nsoreje ano makuru nari naguteguriye ariko aravugwa irya nino mu gihugu Burundi ndetse yewe no hakurya y'imvibe z'igihugu Burundi mu yandi makungu ya kure ndakwifurije kubandanya uraruranirwa no kugira umunsi mwiza w'uwa gatanu w'igenekerezo ry'icumi na gatatu gitugutu